Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkul. Ass-a ad awen-uqmeɣ les galettes n lbaṭaṭa, bninit mliḥ mliḥ, avec une sauce uzemmur. Tezwireɣ di la sauce, s-d-uqmeɣ, gezmeɣ-d daki yiwet n tebṣelt, yakk snat tjuɣlin n zzit. Ad qliɣ tibṣelt-agi cwiya, ad tisliw. Ad s-neɣseɣ i ufernu, ad tefk kan s leɛqel-is. Akka. Ad s-d-rnuɣ daki snat n teẓrudiyat i gezmeɣ. Ad teqli netta d lebṣel. Sam daki ixef n tejɣelt ifelfel aberkan, lkemmun, le gingembre, yakk lkurkum, curcuma-nni, yakk xedmeɣ-d, rapiɣ-d snat n tfednin n ticcert. Ad s-d-rnuɣ un cube de bouillon. Voilà. Iwakken ad tibnin la sauce. Ad s-d-rnuɣ 100 grammes uzemmur. Lemleḥ daɣen ilaq ad s-iruḥ bnadem s leḥder kan. Voilà. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭaḥ n lemleḥ. Akka. Ad s-d-rnuɣ cwiya n lmeɛdnus. Ad yeww deg-s. Tura aql-i sseḥmaɣ-d daki aman. Ad s-d-uqmeɣ aman. Ad ten-ǧǧeɣ ad wwen. Voilà. Ad ǧǧeɣ tura la sauce akka teww, ad uɣaleɣ s aniwel nniḍen. Ad d-uqmeɣ daki snat tjuɣlin n zzit. Sɛiɣ daɣen daki tibṣelt, neɣ snat n tmecṭaḥ. Ad tt-id-qliɣ akka. Aql-i ttuɣ ur xdimeɣ ara tlata tferrawin n rrund i la sauce akked uzemmur. Rrund, azemmur iḥemmel rrund, la sauce akka. Lebṣel-agi mi d-yeqli akka cwiṭ, ad s-d-rnuɣ yiwet n ṭumaṭict, gezmeɣ-d yiwet en petit dé. Ad teqli ula d nettat. Sɛiɣ daki snat tfednin n ticcert daɣen. Yiwet n tejɣelt n dessert ifelfel azeggaɣ. Rniɣ-as-d ixef n tejɣelt ifelfel aberkan, yakk d cwiṭ kurkum, ixef n tejɣelt kan. Parce que atan chaque, kul ḥaǧa uqmeɣ-as cwiṭ cwiṭ bac ad tibnin weḥd-s. Akka, tura ad t-ǧǧeɣ ad yeww s leɛqel-is. Atan tewwa tura čekčuka-yaki, atan tenṭeḍ-iyi cwiṭ. Ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ. Ad uɣaleɣ ar lbaṭaṭa. Atan sɛiɣ daki, sfurreɣ-d rḍel n lbaṭaṭa. Ad tt-id-uqmeɣ akka une purée. Akka. Voilà. Ad as-d-rnuɣ čekčuka-nni ssewweɣ. Ad as-d-rnuɣ daki ticcert. Snat tfednin n ticcert kan. Daki 50 gram uzemmur, cwiṭ n leɛqaqer, yakk lmeɛdnus. Ixef n tejɣult kan akken i d awen-nniɣ, liwli. Ad d-rnuɣ ad as-d-rẓeɣ tamellalt. Ad rwiɣ tura kullec. Ad d-tas bnint mliḥ lbaṭaṭa-yaki. Ad s-d-rnuɣ snat tjuɣlin n lfarina i wakken ad teṭṭef iman-is. I wakken ma ad tt-qliɣ, ur telli ara. Ma yella twalam-tt txuṣ, tzemrem ad s-ternum. Uqmeɣ-as-d snat. Ad s-d-rnuɣ tis tlata. Tlata i d-ddmeɣ daki. Voilà, ma teṭṭef iman-is akka dayen. Voilà. Ad uqmeɣ zzit. Ad qliɣ les galettes. Tura aql-i uqmeɣ-d zzit, ad teḥmu. Voilà. Ad ddmeɣ tijɣelt n lbaṭaṭa. Ad tt-id-serseɣ akka. Voilà. Ad tṣeggmeḍ yakk akka. Aql-i tura mazal-itent tineggura-yagi. Kkseɣ-tent-id irkul ar papier absorbant, akkaki, iwakken ad yecreb yakk zzit. Ad kemmleɣ kan, mazal-iyi ala tiki. Voilà, tura tent-in, kkseɣ-tent-id wwant. La sauce daɣen tewwa. Yella win i tent-itetten akka weḥd-sent. Yella win i tent-iseqqin. Voilà, akka. Surtout ma yella semmeḍit cwiya, ad sen-ternuḍ cwiṭ la sauce-agi terɣa. Ad as-tzuzrem akka-agi lmeɛdnus. Voilà. Ncallah ad ken-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Arut-iyi-d anta tamurt i seg ad iyi-tettwalim. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb mliḥ mliḥ. Partajit-tt d twacult-nwen, di les réseaux sociaux ma tesɛam, les groupes. S tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.